is our Hawaiian News Minute. We meet a photographer who captures the soul of Hawaii in each picture that she takes. It's a beautiful story. Also, another look at the morning's top Her mission is to capture the essence of life in Hawaii with every picture she takes. In today's Hawaiian News, Amy Kalili introduces us to a photographer dedicated to preserving the aloha spirit. Aloha poʻalima kākou. ʻOiai ua hiki ke hei ʻia ke kanaka paʻi kiʻi i loko o ka hinuhinu o ia ʻoihana, ʻaʻole loa pēlā kēia loea paʻi kiʻi o Hawaiʻi ʻo Arna Johnson. He ʻumi wale nō makahiki o Arna i ka wā i hāʻawi ai kona makuakāne i kāna pahu paʻi kiʻi mua iā ia. I took it to, school. I photographed all my pets, I just photographed the trees in the yard and all this kind of stuff, and I really had a passion for it at an early age. Ma hope o ka puka kulanui me kāna kēkelē paʻi kiʻi, ua mōakāka kona hoihoi i ka hana me nā kānaka aʻo hana o kēlā lā kēia lā ma kahi o ka pōʻaiapili paikini a hinuhinu wale. I got involved in weddings, and I saw that that was where my passion was, was working with real people. E kumu ana nō paha ka puka ʻana o kā Arna e hana nei i kona pili ʻohana, keu aku me kona tūtū wahine. This is her picking limu out in front of her home in Kahalu'u. She just incredible. She always going, always moving, always doing, never stopping. ʻO kēia mau haʻawina ʻohana e like hoʻi me ka hana nui a me ke koʻikoʻi o ka pilina kanaka, ke kahua paʻa o kā Arna pāʻoihana. ʻOluʻolu loa ʻo ia a me kona mau limahana. Ua maʻalahi loa ka hana pū ʻana me ia. Yeah, ua lilo ʻo ia i ʻohana naʻu. Ua ahuwale ka ʻāwili ʻia o ko Arna ʻano Hawaiʻi i loko o kēlā me kēia kiʻi ʻana. E kele iā www Kiko Arna Photo Kiko Se O Mu no ka ʻike maka. Aloha. Beautiful work. Love those pictures. Yeah. All right. It is now 7:35. Much more ahead here on Sunrise.